Niki nah ondong-ondongné ajeng apa dupa ajeng niki, niki bisian dan sajan. Dupa. Bisian rasanya kayak chicken itu. Wénten kunci lan jebos sebelah ring titiangé. Nah, nika ampun. Mangkin masidang-sidang. Ampunang, Pak, Pak, nih. Sibuk. Ayo, titiang. Duaning titiang niki sing ada tios putran Ida Betara Brahma. Nah, mapan suba wuh nadah sareng saji. Nah, Sang Kalebar. Kuda putih makejang. Oh, lan sareng-sareng mriki nadah sesaji. Dosa ning usan asik manusa-manusa makejang. Ah, mabekas iki ring pura Batur ning mangkin. Mapan Gusti Ngurah Cupak ba nyomia nini ba nadah marata ba nyomiang kala adané. Nah, nadah, nadah mara cuda dadi mulih, mulih nah. Nah, ija yang kedua sida ida dan suang-suang. Mau mulih, mulih, musuh nadah mulih. Nah, rahayu jagané niki. Sing sayan. Dosa nyai merana, dosa nyai usah ngasih manusa-manusa dini di jagat Sayan. Mulih, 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 ba maan upah, ba maan sesaji, mulih, mulih mo. Satu Hyang Mahadewa. Nah, pamekasé rerencangan iring-iring Ratu. Yo, nyebak to, dong usah ngasih yadnya di Pura Batur ni. Jadi mulih, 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 ba maan upah. Nah, segan selem katur rencang Ida Betara Wisnu. Getih siap selem. Makejang rencang uling kaja, buta buti, nah, jadah mara jadi mulih-mulih. Somya jadi dewa. Dosa inyo nglebang malu. Sampun puput. Mapan Ida Betara sampun puput, keturunan puja wali, taler ayah-ayah krama riki sampun puput. Aduh, mugi rahayu. Ida Betara Iswara. Kena kéné rerencang Ratu. Nah, semua dalam rangka mapuput. Mapuput, ayah-ayah. Panyomian. Pamulih kita marikanang buana agung kabeh. Mulih-mulih dia sana, sana agung, kabehan aja. Kalau kuda kali broget jin setan kamang udi tanya pamulih kita mari kanang ulun pangkung. Jin setan kita mari kanang kayu ageng. Mulih-mulih ke pangkung, ke punyan kayu gedé. Pamulih kita mari kanang batu ageng. Ke pangkung ada batu-batu gedé, mulih-mulih. Pamulih kita mari kanang tagal siku. Oh, tagal siku. Kita mari kanang catus pati. Oh, ke perempatan. Mulih. Dija ya umah lewat mulih, mulih, mulih. Dong aduk-aduk. Wan Ngurah Cupak sampun juga upeh wah panugrahan mari kanang Ibu Hyang Ibu. Mulih panugrahan Hyang Ibu Durga. Tenang, anyupat. Saraning para kuda putih, saring kala kali sadang sira. Oh, wenang Ngurah Cupak nyupat, asa adaning kala kali, jin setan konyo. Panca Maha Buta mari kanang anggo saja. Sang Anggo Pati, Raja Pati, Panas Pati, ketekening Panas Pati Raja Surya mari kanang anggo sarira. Oh, sami sampun jangkep, linggih ring anggo sarira. Bro sadana mangke Ngurah Cupak bebraya mamuit. Mamuit pamulih mari kanang kayangan alas sangkar alas petong pinaka pangabih linggih. Nah, ditu Ida Betara malinggih Raden Cupak ring Ida Pura Dalem alas sangkar.